ya Meru ni bekite karo kio kiria kirambiririe ntuku ya oro na kurika rukiri rwa ruari. Akiaria kanyene ka bunge ba, mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri wite mworoto jwa ikaro kii ni kubangira mwerekera wa siasa cia Meru na Kirimara mwakene jwa 2027. Kuluki ni bariritie mirandi ya witi na mbere bakirirwa gutirimana na utongeria bwa nthiguru ya Kenya kenda kwariria mirandi ya kaunti ya Meru iria bakuuga mwanka thaa ii itirarika. Uri nabo akiama ba maendeleo ya wanawake ntere cia Igoji South Imenti bwite bo bari nyuma ya Rais William Ruto na munini wawe Professor Kithure Kindiki mwanka muthia. Mutuku Ikare na riboti ii. Utuku bwa gukira narua abunge ba Meru bonthe ti barake mubunge wa Tigania West John Mutunga uria urari na rutha. Bau bangi ni barari na gikaro, na bakirokera kairi ntuku ya narua rukiri, na migambo imikai buru gukurukira mukariri giti wa Mugambi Rindikiri. Abunge ba ni baugite micemanio yao yuri ya kwariria siasa cia kaunti ya Meru, Mount Kenya East na nthiguru ya Kenya tuthengerete mwankene jwa 2027, na akiuga bakarita mwerekera jojo gisiasa rua mono. Na mantu jaria tukwaria i mantu ja siasa cia Meru County na cia Mount Kenya East na cia Kenya cionthe, twitite 2027. Kwou mucemanio juju jwa abunge baria baturirwe Meru, itukwenda na tukauga rua uria twitite gisiasa ndene ya Meru. Nkuruki abunge ba ukurukira Rindikiri bariuga kuri na maendeleo jetite na mbere icigo mbunge biao, jangi ni jarungamire na jangi ni ja Meru, akiuga ni bakwenda kwewa kurikithua ati mirandi iu yonthe igakinyanira gwikinya kithuranone twitite. Itukwaria mantu ja maendeleo. Kwina maendeleo jenderete, kwina maendeleo jarungami, kwina maendeleo jangi ja Meru. Mantu jaja jonthe, abunge baba ibakwaria, na kinya jo tugatirimana na atongeria ba nthiguru kenda bae Meru assurance ati maendeleo jetu jaja jarungami, jaria jenderete, na jaja jangi ja Meru jaria abunge baba barecommendete jakathithua mbere 2027. Kungi naku gikundi kia maendeleo ya wanawake Igoji West baimbiritwe ni bamwe ba MCAs bakorotwa kiri mbunge ya Meru amwe na MCAs wao ni bonanitie wiru bwao bwa kwigika Rais William Ruto na DP Kithure Kindiki kiri kurwira giti kiu o kairi kiri kithurano twitite. Tugisapotaga thirikari yetu na tukiuga two term, nontu itumiendete na tutienda kumifail. Kwou ni tukuromba ekuru bonthe ba Mount Kenya na kinya akuru, nthaka na ari betikire gutusupport kuuga two term. Ni gitumi bautwi ni tukwona ngugi iria thirikari ya two term iturutirite. Twi twiji itwi twathurire Ruto, na no twi kinya tukamuthura kairi. Na tukamuthura kairi na kioto. Tutimuthura nontu, tutirega kumuthura nontu nakuurwa. Tukamuthura nontu bwa ngugi iria akethirwa atwitirite. Na Mount Kenya East ta ekuru tukwenda gwitikaniria na kauri imwe. Iu nio kauri yetu that tugasupport mwana wetu Kithure u. Tugasupport mwana wetu Kithure u. Nontu gintu kiria tukwenda kuuga, tutiumba guta kenda twingene na 10. Twina agenda imwe aki ya kuuga atiri, tugakaria bahati thirikari, na ni twenderete gukaria thirikari, na agenda yetu ni kuuga two term. Kiria tutikwenda, batwi tutikwenda kwija kwairua, nontu kwina antu ba ngutu cia ntura baria bakuthiuruka guku, bakiritanaga antu betu, bakiberaga one term, anga two term ti sawasawa, anga president ati bui. Lakini narua, nontu burai na viongozi aja bukwirwa nkinya mantu jaria president atugitirite. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi.